Hallelujah. Tuzing tiang zong Pathian vel kan hmuh ṭhan caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuni Pathian bia vun zoh hna usih ti ka duhmi cu Phungthluk bia dal riat caang 17 si lai. Phungthluk bia dal riat caang 17. Phungthluk bia dal riat caang 17. A ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmu. Ha, kan ve lai. A ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmu. Ati. Kha. Nihin caan ah kan thawngṭha tlangtar bantuk in khenh chih ka duhmi cu Pathian hi mu sule Bawipa hi fel tein kawl law ti si lai mu Pathian hi fel tein kawl. A ruang cu ka hin Bawipa nih bia a kan kamhmi um. Cu a kan kamhmi cu fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmuh lai ti si. Ka. Pathian cu bia kamhtu Pathian lawng si loin bia a kamhmi a tlintertu Pathian a si caah hi a biakamnak hi a tlinter hrimhrim lai. Nan hi biakam a tlin hnga ding ahcun kanmah lei in tuah a herhmi pakhat te a um ve zei si fel tin Bawipa kawl kha a rak si timi kha a pakhatnak ah hi kan vun chim ka duhmi cu si. Cucaah nin caan ah tlang ah cun kan ra cio ko. Tlang ah cun kan ra cio ko. Nain fel tein Bawipa hi na kawl ve maw timi hi tuzing ah cun vele hlet ding in sum kan duh ko hna. Fel tein Bawipa hi na fuh ve maw, na panh ve maw? Biakinn ah cun minung tampi an phan cio ko. Jesuh vawlei a tlonlen zongah khan a bubu in Jesuh kha an va ton ko. Nain aho paoh damnak an hmu lo, aho paoh luatnak an hmu lo, aho paoh Pathian sunparnak kha an tep lo. Zumhnak in a fuhmi lawnglawng hin Bawipa hi a ṭhawnnak le Pathian khuaharnak kha an rak teh khawh mu. Bawipa kha fiang tein an hmuh khawh. Hin caan zong Bawipa nih hin caan ah amah sin kan rat tikah hin a pakhatnak ah zumhnak kha a duh i a pahnihnak ah cu zumhnak cu mu chikkhat te zumh si fel tein a cawlcangmi zumhnak kha Bawipa nih cun a kan halmi cu si. Cucaah fel tein kan ti tikah zeidah fel ti cu si hna kha vawlei cung zong ah hin a felmi paoh cu kan duh ko hna cu. Rian na ṭuannak ah na tlai lengmang ahcun na bawi nih na fel an i ti kho lem lai lo si ko lo maw? Bawlung na chuihnak ah practice mu na tlai lengmang ahcun practice na shop lo ah khan cun na coach hmanh nih khan an dinhter men lai. Siangngakchia kha siang kai ko na tin ca a chiah duh lo ahcun a fel kan ti kho ve lo. Ai kai sawh. Nan caan ah minung Khrihfa zong mi kan si ve cu. Khrihfa hi biakinn cu kan hei phan sawh ve ko. Biakinn cu kan hei pum ve ko nain fel tein Bawipa kan kawl lo. Curuangah fel te kawl timi hi lenglei lawng si ti lo Pathian caah cun chunglei kha ai rak i tel cang. Ca fel tein kawl timi hi a pakhatnak zei ti si? A pakhatnak ah fel tein kawl timi cu na thinlung dihlak Bawipa na kawl lai. Na thinlung dihlak, na thlarau dihlak, na thazaang dihlak. Cucu hmun hi ca kan kan kau ta lai. Deuteronomy a ngan pali a hme 29. Deuteronomy a ngan pali a hme 29. Deuteronomy dal li cang 20 le cang kua. Sihmanhsehlaw khika ah Bawipa nan Pathian cu nan kawl lai i a ti. Nan lung vialte le nan ruahnak vialte in amah kha nan kawl ahcun nan hmuh lai a ti. Kha a biakamnak hika hin ai khat ṭhan mu. Nan zoh law Pathian fel te kawl timi zei si na lung vialte te kha na lung vialte le na ruahnak vialte in amah kha nan kawl lai a ti. Ca chung le kha a si hmasa. Na thinlung dihlak in Bawipa khan na kawl lai i na ruahnak vialte hmunhma na pek lai. Cun velo van kari si Jeremiah 29 a hme 13 hika zong ah hin Bawipa biakamnak kan hmuh khawh ṭhan mu. Jeremiah 29 a hme 13 kha. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah ti nan hmu kho maw? Ca Pathian fel tein kawl kan ti tikah zei na lungthin dihlak in amah kha kawl kha a si kha. Na sining vialte amah kha fuh le panh kha si. Pathian nih hin lenglang a phungmen a cheubang biaknak hi a duh bak lo. Hi tahchunhnak ka lak bal na ti ka nunnak poi fak tuk ak cawnpiak caah ti kan lak piak ve hna le voikhat cu keimah le ka nau ka nau ka u deuh sinatin khan a u ban ka ruah le Joseph kan timi si tlang ah hin a rak ka umpi ve le anih hin Pohsi hi a duh ngaingai mi si. Pohsi a duh ngaingai i cu pohsi cu Korean dawr ah khin ka va cawk piak tawn frozen ta khi mu. Voikhat kha ka dawh ka khual tlawng le rawlchuan ning ka nei lo le kha pastor na pohsi cu van ka dang ve hnik ka ti le okay ti le pohsi cu a va la a va lak i a va lum. I lenglei van zoh ah khan cun a lum sa ngai mu a lum sa ngai. I kan van ei lai kan van ti i kan van toh tikah cun a chung kha a khal rih. A chung kha a khal rih le a cin bantuk mu a kik bantuk um le kan van ei ah khan a thaw lo tuk mu a chung a sa kha a lum lo a kik a leng khal le a lum fawn khi a chim zak a thiam lo a ya ta kha hman ti lo cu tikah lam awk zong ka har tuk le kan pahnih a kan le kan chak than kan chak le a mi sau tuk kan lum hau kan te kha Kai chim duhmi cu mi si. Minung tampi cu lenglei ah khin Pathian a duh ngaimi Pathian le a karhlang ngaimi kan lawng kan thinlung Bawipa kan i hlat tuk. Kan thinlung Bawipa hi hmunhma kan pe bak lo. Cu Bible caan zei ti na ki a ki lo na lum a lum lo ate. Na ki zong na ki tuk lo na lum na lum tuk ahcun kan chak lai te. Kan chak lai. Ca Pathian kan kawl tik ah na thinlung dihlak Bawipa hi na kawl maw? Bawipa nih na thinlung ha a zoh hmasa cemmi cu si. Mi hmai na tuahmi kha Bawipa nih mipi a rel a ruat lem lo. Mi hmai na cawlcanghmi kha Bawipa cu ai lawm hlei lo. Nangmah te lawng na um caan ah, nangmah te lawng na si caan ah Pathian hi na thinlung dihlak in na kawl ve maw? Kha. Khatalei ka chim si ahcun mu. Hika tlang tlang nan rat caah tlang hoih in ka chim ko lai le te. A cheu cu zapi hmai zong hi a chuak min a cheu cu a chuak lo zong um. A cheu cu nan chuak ko zapi hmai ah nan thinlung kha Bawipa nan pe bak lo. Zapi mi hmai khah lo hi a rami tampi nan um. Sikolo maw? Mi hmai khah lo in Baibal ca rel min um. Mi hmai khah lo in thla cami nan um. Pathian hmai kawl in si loin kha ai dang tuk cu. Pathian hmai kawl in thlacam timi le mi hmai khah lo i thlacam timi cu ai dang tuk cang cu. Hika na rat tikah hin kan in serpiakmi program zing Bible cu phuan siseh zan Bible cu rel siseh mah hi mah hmanh ah hin a cheu cu kan i harh rih. Nan mah mah hi mah hi um hlah selaw nangmah te lawng Bawipa hi na kawl ve hna maw? Nangmah te lawng Pathian hi na fuh hna maw? Pathian fel tein kawl timi cu nangmah nai thok hau cu. Kanmah cu a hnulei tu in he thazaang kan in pek hna lai. Pathian bia he kan in forh hna lai. Pathian bia in he te lam kan in hruai hna lai tin khan a kawltu le a kaltu le hmai a fongtu nangmah bak na si hau. Kanmah nih kan in kan in kan in kan in dok kho thlu hna lo. Thazaang kan in pek khawh hna lai, kan in forh khawh hna lai. Na a donghnak biakhiahtu le a donghnak nawl ngeitu nangmah lila na si pang ko. Duhthimnak timi cu Bawipa nih hope a kan pek cio i cu duhthimnak cu nangmah nih khan na exercise hau. Exercise timi cu na hman a hau. Cucaah Pathian hi na thinlung dihlak in na kawl tak maw? Amah hi zeizong vialte nakin man a ngei bik ti na ruat ve maw? A pahnihnak ah Pathian fel tein kawl timi cu zeidang nakin amah kha pakhatnak ah chiah a si. Zeidang nakin amah kha pakhatnak ah chiah a si. Cucu nizan matini kan rel cang. Matthai a ngan paruk 33. Zeidang nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duh timi kha biapi to ruah law thildang vialte zong hi an chap chih hna lai. Kha zeidang vialte nakin zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl law a ti. Kha. Na nunnak ah hin zeidah na kawltung a sang bikmi si van ka chim tuan hnik u. Zeidah nai hmuitinh bikmi si? Kawltung tal dah na ngei maw? Tinhmi tal na ngei maw? Ruahchanmi tal na ngei maw? Ruahchihmi na ngei maw? Zeidah na kawlmi a si ve? Ngatlaitu nih cun a si kho cu nga tlaih tak khan sur a thlah tak khan nga tampi tlaih kha ai tinhmi si ko. Lungvar a kawlmi cun lungvar kha kawl ai tim ve ko. Nan hnenah Bawipa nih nang le kei cu mah nak man a ngan deuhmi, man a ngei deuhmi, a sang deuh tukmi kawl ding in a kan sawmmi cu si amah kawl hei si. Ca Pathian nak in nihin caan ah kan herh deuhmi um lo i Pathian nakin a biapi deuhmi um lo i Pathian nakin man a ngei deuhmi thil um ti lo. Ca na kawlmi hi Pathian a si ve maw? Pathian si ve maw? Vawlei cung hin kawl hawl ding thil tam tuk. Tangka kawl khawh a si, rumnak kawl khawh a si, minthannak kawl khawh a si, nuamhnak kawl khawh a si. Nan fel tein Bawipa kawl timi cu Pathian kha a hmasa bik ah amah kha pakhatnak a chiah a si. David nih a timi cu Salm 63 ka tal selaw Salm 63 a hme pakhat. Salm 63 a mi pakhat. Maw Pathian a ti, nangmah cu ka Pathian a si, nangmah cu kan ngai. Ka nunnak nih hin an hlam i ka thlarau nih tihal in an hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin kan duh te mu kha. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin kan duh ee ti a mak tuk mu. Hmun dang ahcun sazuk nih tidai a hal bantuk kan hal ti zong in Salm nih cun ti. Pathian nih zeitluk dah na hal ve? Zeitluk dah na duh ve? Na ti a hal caan ah hin cun you will do whatever you can to get water. Na, na, na si khawh chup un ti na hmuh hlan lo chup cun ti kha na kawl ko lai. Tu tlang cung hin a man bik mi cu ti bak si ko cu. Rawl chung i cu ti lo cu rawl ul kho lo cu si ko lo ma. A cheu cu nan ti a dih lai zong khan vei vei thum vei li nan van kan chimh ta ka ti dih cang lai hi ka ti dih cang lai a tha ko. I ti cu kan herh mi cu. Nan David nih timi cu ti hal bantuk Pathian nih ka hal ve a ti. Ka nunnak ah mu Pathian lo cu ka nun a rocar tuk ee ti kha ai fiang. Kan nunnak hin caan kan neihmi chungah hin atu ah Bawipa kan kawl hau. Kan thih hnu ahcun a tlai tuk cang. Atu bak Bawipa kan kawl hau. Atu bak Bawipa na hmuh hau. Tin ka van chim rih lai. Zeitluk na Bawipa kawl le Bawipa hmuh a biapi ti si ahcun mu. Atu na nun lio ah hin Bawipa he nai ton lo ahcun na thih hnu ah hin Bawipa he um ti kho lai lo. Atu na nun lio hin Bawipa nai ton lo ahcun na thih hnu ah hin hmunhma na ngei lai lo inn ah. Zeiruangah Bawipa nih ti lai kan hal bal hna lai lo an ti ko hna lai. Kan hal bal hna lai lo. Ca Bawipa na hal ve cang maw? Cun man a Bawipa hngalhmi na si ve cang maw? Mirang caah cun ka hin 63 ahcun mu early in the morning I will seek you ti. Zingka tuan te nangmah cu kan fuh lai te. Hmun dang ahcun I cry out to you all night long ati mu zan khuadei na sin thla ka cam e ati. Siangpahrang David van van ta ko law ani hi siangpahrang bak si king bak si a rit ei tam khawh lai ning he mu rampi van hruai timi he a fawi lai lo ning. Na mah vialte caan ah khan Pathian sinah thlacam caan te a nei kho peng i Pathian thangṭhat khawhnak caan a ser khawh peng i zing ka siseh zan siseh Bawipa he ai hawikomhnak kha a chat bal lo. Cu lawngah cun Bawipa nih mu ka thinlung a kawltu pa a si a ti. Bawipa nih khuaruahhar in a nunnak ah ai phuannak cu si mu. Salm vialte tampi mu hla a phuah khomi khi mu thiang Bawipa ai hawikomh tuk caah si cu. Bawipa ai hawikomhnak in hi hla tampi kanmah nun chimtu dingah nin caan ah a rak i tial khawhnak hi rak si. Pathian na kawl ve maw? Pathian na kawl ve maw? Pathian na kawl ve maw? Kei ka nak chit lio hin mu Pathian nih a ka zaangfah i ti Pathian kawl duhnak te ka rak nei lengmang. Kawl duhnak ka rak nei lengmang. Ka na chit te hin nuruk ni po hi cu ka hawle dang bawlung an chuih kar ah hin ka hawle dang akasa an celh kar ah hin ka hi ka nu le pa ka rak zul tawn hna i nu bu thlacamnak ah ka hei kal tawn cule rawh thlacamnak keimah tein kan rak nei tawn. I mah thla ka cam ah khan Bawipa nih a ka let colh bal lo sometime a ka let colh lo. A phi ka hmu colh ve lo. Nain zumhnak te hi khan Bawipa biakamnak te kha kai tlaih ve. Zeidang nang ka pennak kawl law thiannak kan pek ko hna lai te. Na fel te na kawl cu na kan hmuh lai te. Ca fel te kawl timi cu kha voi nga kawl ma si, voi hra kawl ma si, ve 20 kawl ma si ka thei lo. Nain hmuh hlan tiang kawl kha si ko. Hmuh hlan tiang kawl kha si ko. Fel te kawl timi cu. Zeidang ah a um ti na zumh caah, a um ti na zumh caah khan na hmuh hlan chung lo kha na kawl. Lungvar a kawltu hna khi lungvar um bak lai hi hi lungkua ahcun an ti caah khan maw hi rili tini ahcun um a ti caah khan an hmuh hlan chung he tiah an kawl ko. An hmuh tak ahcun an an ro kha mak tuk cang mu. I cutikah ka chia tein Pathian hi ka rak kawl ve i cu Pathian biakamnak hi a tling thluahmah ko. Duhsah te khi Pathian khi ka nunnak hin amah tein a rak i phuang lengmang, a rak i phuang ko. A rak i phuang ko. Bawipa aw ka rak theih hmasa bik hi zeitik dah si ti si ahcun khi thla kan cam i Bawipa nih a ka thin a ka leh timi cu ka rak theih bak tein Bawipa aw bak mu aw bak ka theih hi kum 2000 le kum 12 a si. Cucu sia vanram uk crusade a rak kan tuah lio si. Mah a kan tuah hnu ah khan mah a kan tuah lio ah khan mah mah crusade lio zong ah khan amak ai mu a cheu nu kha rule kan rak ul kan rak ul mu mah ma cun khai kum hlei sui te ma ka rak si kum kum hlei met te rak si mu bang ro ka rak ul ve i he tiah Bawipa hi ton lo cu kho bak lo ka ti. A cheu ko hoi te kha kan ul ve tiah tin zan li poh khan ro ei nak khan khan an rak kal i ro an rak fir. Minung minung hi rawl fir hi cu kan zia pakhat bak te. Rawl kha an va fir in rak ei ve ko tho to an kita te khan ah kai cu rawl nak Pathian hi ka duh dok ko e ka ti hna i ka kal tak ko hna kal tak ko hna. A tawifiannak cun he tian Pathian bia kan ngai tikah mah zarh kha Thiang Thlarau nih a rak kan toi i te keimah lawng sin te minung tampi sinah Pathian rianṭuannak fakpi kan ting co i mah hnu Bawipa aw timi hi ka rak theih khawh. I ka theih ka he cun a chim zia ka thiam lo. Van phak tluk bak hi cang ko. Kai ruah bal lo. Bawipa tam a kan chawnh khawh lai timi kai ruah bal lo. Nan Bawipa hi a nung a nung mi si. Bawipa a nung mi si. Bawipa nih cun na ho ba ruah kan duh dih. A timi cu ka tu hna nih cun ka an thei a ti. Bia an ruah an bia ruah an duh tuk Bawipa nih hin. Atu zong Bawipa bia an ruah lengmang ko tiin Bawipa aw kan kan thleidang thiam lo caah a si ko a cheu cu. Kan then thiam lo caah a si. Ti kan kawl lo caah a si. Ca Pathian aw theih na duh ahcun a bia na rel tikah na theih khawh lai. A bia na rel tikah khan Bawipa aw timi hi na fenh khawh lai. Ka ruah tawnmi cu ti tahchunhnak ah a cheu khi an ngakchiat in an nulepa he ai ṭhenmi an um tawn hei ti ko si mu. Le a cheu cu an i ṭhen tikah khin aw ka pa he ka hngal bal lo an ti. Ka nu ka hngal bal lo an ti. A cheu cu ah ka pa he hngalh ka duh ngai ve ne a timi kha ka theih tawn hna mu ka siangkai ti hawi zong ka theih lo an pa nih mu a rak kal tak hna ti zong khi um mu. A cheu cu an thinhung ve mu ya ka pa nih a ka kal tak cu bantuk pa cu ton hrim ka duh lo ti cu an ve ko. A cheu ka cu ah ka pa ka hmu bal lo ka nu ka hmu bal lo i anmah he biaruah kho ning law ti a duhmi te an rak um. Keimah ka chung pakhat cu khoi pakhat zong mu an an nak an nu le pa nih then i an pa nih nu dang an nei so an nu nih va dang an nei ti bantuk mu i an nu ei thang an pa ei thang mi hna an um i an nu tak an nu taktak kha ve cu US a rak phan ve i mu cu ka hawi nu pa nih cun cu an nu tak kha va ton awk bak ah mu vanlawng ticket ai cawk i a va zong i a va tlawng mu ka nu nang maw ka nu tak cu na si tiah khan bia a va ruah ve kei chim duhmi cu ti atu na nu le pa hi aho dah si ti hngal hlah law na ti na nu le pa cu a nung ko ti hngal law ton na duh ko lai ti zumhnak ka nei ve mu a hmai tal hmuh na duh ve lai i bia tal cu na ruah na duh ve lai mu Ni caan ah mah nak in an sertu Pathian ta kawl na duh ve lo maw ti hi hal kan duhmi hna cu si. An sertu Pathian tinh bu tein an sermi Bawipa an daw taktakmi Bawipa hi hmaitonh tein komh na duh ve lo maw biaruah na duh ve lo maw amah nih an sawm lengmang. Cun Pathian kawl kan timi hi a pathumnak ah pehzul tein kawl a si. Persistently. Persistent timi cu hmuh hlan chung Bawipa kha fuh lengmang kawl lengmang kha si. Luka a ngan hleikhat van kau ta usih. Kan Bawipa nih mu pehzul tein thlacam pehzul tein amah kawl a herhnak kha tahchunh ah lak i Luka 11 a timi cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i a bia ah nannih lak i pakhat khat cu zanṭim ah a hawipa inn ah a va kal i ka kawi changreu hlum thum in ka cawi ta ko ka kawipa pakhat khual a tlawng i ka inn ah atu te ah khan a rak chuak i pek awk zeihmanh ka ngei lo tiah a va ti. Cun a hawipa nih cun a inn chung cun hna ka hnawh hlah innka ka hrenh cang i ka fale he kan i cang nangmah thil pek awkah ka tho kho ti lo a ti. Asiahcun zeitindah a tuah kun lai? Amah cu na hawi a si ruangah a tho lai i na herhmi changreu kha an pe lai lo. Nain ningzak loin na hal peng hrat caah khan na herhmi paoh cu an pek ko lai a ti kha. Hika zawn ah hin ti Bawipa nih tahchunhnak a kan lakpiak i a hawi pakhat kha zanṭim ah it cang. A hawi pakhat kha miliang nih changreu a duh caah innpa sinah a va kal i he tiah changreu kha va hal a ti. Nain it cang a tho huam ti lo te. Nain zah hngal loin he a king tikah cun a hnu ah cun a tho i a herhmi kha pek a hei ti mu. Kha a chim duhmi cu hi mu minung a hawi hmanh nih zah hngal loin he tiah a fuh i a king i a o ahcun a hnu ahcun a pek ko e a ti. Chim cu hi tluk keimah an dawtu Pathian ka sin an rat cun pe lo kan um hna lai lo maw ti kha Bawipa nih a chim duhmi khi a si mu. Nan ka hal tikah kan pe hna lai lo maw? Nan ka kawl tikah nan hmu lai lo maw? Nan kingh tikah kan on piak hna lo maw ti kha a hnu cun a peh ṭhanmi khi a si mu. Kha. Voikhat cu kanmah inn zong ah hin zan ṭim bak ah zinglei deilei 2 hrawng a si. Kan innka an rak kingh len. An rak kingh len i kan nih kha kan theih pah ma si kan theih lo pah si a tlai tuk ve cu kan miku tuk ve le kan theih lo ti khi si kan va theih man ah kan mi a kan rian lam cu mah tlai mi an ra le cu kan herh lo cu ka to zei nan thei maw ka to le ani kha angu pa a ti le a thei ve le ka thei ve le ka kit than ko ma khan an king lengmang ah sina ka ti le ka tho hna maw ti le ka chelh bak ve lo ka tho kho bak ve lo zei masala lo cu kai ti la kan kai ṭhan ko. Kai ṭhan na tlawmpal lo ah kan thla lawng bak tung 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 an van king mu kan ihnak ah kan thla lawng phat um cu kan lau tuk hin mifir ma si nak kan ti le a rak si lai mu kan unau pa pakhat kha rawl a rak ei sual le mu a pu a fa tuk le baka emergency nang kal ka thi la ti bak si ko le hmo hmang le hmo lang cu kan tho le mah zan ti mah cun a rannak in ka tuk ai lak le mu emergency ahcun ka va kalpi mu kha kai chim duhmi cu an lungdong lo ka herh bak cang mi hi siavel nih mu ai ṭhangh lo i a ka kalpi ka thi bak la ti a hngalh caah khan kai ṭhangh hlan chung kha ki inn zong kha a boh deng cang Mah kha fel te kawl kan timi cu si. Fel te kawl cu si hmuh hlan chung kha ka timi si. Hmuh hlan chung kawl kha si ee. Hmuh hlan chung kawl. Nan ca minung tampi cu thla hi voikhat te kan cam, voihnih te kan cam, zakhat te kan cam le kan hmuh lo le kan lungdong. Ah Bawipa cu um bal lo kan ti. No, a si lo. Bawipa nih hin na thinlung he an hneksak rih ko. Zeitluk dah Bawipa na duh ve, na ṭam hau ve. Na hmuh hlan chung lo na kawl hau. A aw na theih hlan chung lo na kawl hau. Kha. Zeiruang dah Bawipa kan kawl lo ti ahcun a tawi ahcun Bawipa kan hmuh ning hi a niam tuk caah a si. Bawipa hi kan caah man um kan kan ngeihter bak lo. Kha tahchunhnak ah atu hin fangkhat thlau law fangkhat hei thlau law minute pezat na hei kawl hna. Maybe 5 minute 5 minute hrawng na kawl lai na hmuh lo sile ah ti awk ṭha lo ti ko lai fangkhat pe si ko cun ti le. Nain atu hin thongkhat hei thlau law thongkhat hei thlau law minute 5 lawng na kawl hna maw? Na kawl lai lo. Na hmuh hlan chung na kawl la. Mi zal vialte na purh dah dih la. Mu an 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 ihkhun zong na hlirh dih la. Mu ha khuika me cu thongkhat ka chiah lai ti lai. Zeiruang zeidah ai dannak si? Ti tangka cheu ve ah a man pe ai thlau tuk cu. Nan chan Bawipa hi zong dah kan kawl duh lo ti ahcun kan hmuh ning man hi a tlawm tuk tawn. A tlawm tuk. Na herh bikmi Bawipa si ti na hngal lo maw? Unau hna. Na herh bikmi Bawipa si. Atu na sualnak hi an te an te piak khotu Bawipa lawnglawng a si. Na nunnak an ṭemṭawn mi vialte luatnak an pe khotu Bawipa lawnglawng a si. Na nunnak thluachuah an pe khotu Bawipa lawnglawng a si. Thiang Thlarau an khahter khotu Bawipa lawnglawng a si. Bawipa nih hin na herhmi vialte le duhmi vialte amah nih a nih dih ko. Matthai ngan pahnih ah khan mifim hna nih khan Jesuh a chuah lai an kawl ah khan an hmu colh lo cu. Jerusalem an rak kau nain khoi ah Jesuh um an ti le Herod nih kan um lo an ti. Nan ah an ti an lung dong lo an kawl lengmang ti arfi kha an zoh lengmang i an kawl lengmang i a hnu ahcun an hmuh bak ko. An hmuh tikah hmaiton tein Bawipa Jesuh cu an va ton khawh i lunglawmhnak nganpi he an kir te. Kha. Bawipa he ai tongmi paoh cu lunglawmhnak nganpi he an kir lengmang. Zei dirhmun in na phak ka thei lo. Na Bawipa nih cun na dirhmun in chuak in amah kawl ding hin an sawm ve. Hi kan atu Deuteronomy ka relmi le Jeremiah ka relmi kha a tuanbia na rel si ahcun a tawifinnak cun Pathian mi hna kha mu an rak tlau caan ah hei ti ko seh sal an rak tan caan ah hei ti ko seh an dirhmun a rak chiat khah lio caan ah a fawinak cun mu mah lio caan nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai ti Bawipa na kamh mi hna cu si mu nan cah zei dirhmun um ka thei lo mu a cheu cu innchungkhar le buainak kan nei kho men a cheu cu kanmah pumpak in harnak kan tong kho men a cheu cu kan nunnak a muih caan si kho men zei bantuk dirhmun ah Bawipa hi amah nih kawl ding an sawm ṭhan an sawm ṭhan Isaiah timi cu seek the Lord while he may be found ati. Pathian cu hmuh khawh caan a si lio te ah hin kawl law ati. Fuh khawh caan a si lio tin. Chim duhmi cu ni ni khat khat cu Bawipa hi kawl caan a dong te lai. Ni khat ni Bawipa vel hmuh caan a dong te lai. Atu lio caan na ngeih chung te ah hin lungvar man tuk lungvar man sung nak hmanh in mu man ngeih Bawipa kawl ding Jesuh Khrih min ka sawm ko hna unau hna. Zeiruangah a biakamnak timi si lungthin dihlak in fel tein nan kut cun nan ka hmuh lai ti si. Bawipa nan hmuh lai mu. Bawipa nan hmuh lai. Bawipa hmuh zei si ne mu? Amah umpinak kha na teh hrimhrim lai. Amah umpinak na teh lai. Bawipa nih a kumpi mi a ka umpi ti na hngalh lai. Bawipa ka sinah um ti na hngalh lai. Cun Bawipa sin na nun sullam na hngalh lai. Nunnak sullam na ngei lai. Tinhmi an tinhmi na hngalh chinchin lai. Lam an hruai duhmi na hngalh lai. Cu amah ṭhawnnak na hmuh lai. Amah ṭhawnnak na hmuh lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak na hmuh lai. Na tei khawh lomi tukforhnak na tei khawh cang lai. Na tei khawh lomi teminnak kha hneksaknak zong kha na tei khawh lai. Kha. Pahnih chanrelnak van kau rih usih. Pahnih chanrelnak 16 a hme pakua. Second Chronicles alai a ngan 16 a hme pakua. Zeitintiah vawleicung dihlak ah hin Bawipa mit cu ai chok dih i amah lei i an lung soisel awk um lomi hna cungah a ṭhawnnak kha a langhter ti kha. Bawipa cu ti a mit ai chok e ti van van hi vawlei hi a zoh van in vawlei hi a zoh ti amah le a lung a pemi ti mu. Mirang cun those whose heart is loyal to Bawipa Bawipa thinlung cu a titsa neimi Bawipa thinlung amah le a hoihmi a pemi hna sinah ti a ṭhawnnak kha langhter a duh ee a ti. Kha cucu Bawipa biakamnak a si. Cun Bawipa nih hin ti ka van chim lai. Amah kawl a kan sawm bantuk Bawipa hin amah a kawlmi hi a kawl cuahmah ve hna. Bawipa nih amah kawl a kan sawm bantukin amah a kawlmi hi a kawl cuahmah ve hna. Amah a kawlmi hi a duh tuk hna. Amah a duhmi hi a duh tuk hna. Ca phungthluk kha a ka dawmi cu ka dawt ve hna lai ti ko cu. Bawipa nih hin a sining vialte kan sinah hin langhter a duh. Phuan a duh ko. Nain fawi te Bawipa nih cun ai langhter lai lo. Zeiruang ah he knows his value aman ai hngalh cu Bawipa cu. Kha bia kan chim hna lai nang zong khi na motor thar te khi mi kip na mongh ta hna lo maw? Na ngeihmi na sunhsakmi thil khi mi kip khi na hlanh hna lo maw? Na hlanh hna lo. Zeiruang ah aman kha na hngalh cu na siang ve lo cu. Kai cu Bawipa hi a sin lo ti si lo khi ti. Bawipa hi aman ai hngalh ve caah hin mi sawsawh sinah a langter lai lo. Mi sawsawh sinah ai phuang lai lo. Tu dang ah nizan kan kha mu vok hmai ah cun na lungvar va chap hlah te. Uico hmai ah cun thil thiang va hlonh lai te. Aman hngal lo le nangmah lila an i seh lai te. Chim duhmi cu Pathian hi zeirong dah a cheu cu yeah why is God hiding an ti. I ai vai thuh tinak man khin te nan sin kan sin ai phun duh lonak cu Bawipa hi zei ah kan rel lo tuk bia khi si. Ai ai rel bak lo. A chim ti cu Bawipa hi hmaiton te hmun ka zumh lai ci ta mu van le van tu ka zumh lai ci ta an ti. Ya atum ko ci ta a luan ci kum thong hnih ah. A tum mi pei Jesuh cu vailam tah an khenh chih ko cu. Na hmu ko maw? Jesuh cu a rak tum, a rak tlong, a rak leng. Khuaruahhar a tuah. An zum hlei lo Satan pa an ti. Fawi to Pathian hi ka hmai lang selaw ka zumh lai na timi hi it's not true. A lu cu kum thong hi a rak a rak tum ko, a rak tong len ko, a rak vakvai ko na tiin a hmutu nih an zum lo hi hi pa hna cu an ti ko. Hi pa hna cu an ti ko. A bik in biaknak hruaitu pawl nih an zum kho lo. Pathian bia cawnpiaktu lila hmanh nih an hmuh khawh lo ahcun zumtu tampi hmanh nih khan mibu tampi hmanh nih khan an hmu kho ti lo mu. A zultu a zultu hmanh nih khan a zultu hlei nih khan a dongh tiang an zul kho lo kha. A hnu ahcun an zaamtak dih kha. Mah tluk Bawipa kha an rak i bochan an rak zum kho lo. Kei chim duhmi cu mu zumhnak lo in cun Pathian lungton kho si lo ti Bawipa ti. I cu zumhnak cu hmuhnak in a ra lo cu zumhnak timi cu na zumh lai na hmuh lai cu ka hmuh lai ka zumh lai ti kha zumhnak si ti lo cu na zumhnak timi cu na hmuh hlan ah khan Bawipa bia cu a tling lai ka kawl ahcun ka hmuh hrimhrim lai ti zumhnak ruahchannak na fut ahcun Bawipa nih an leh hrimhrim lai mu cucu Hebrew 11 va ka ta si a donghnak le mu Hebrew 11 a hme paruk. Hebrew hlei hme paruk kha Ahohmanh nih zumhnak loin te Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fukmi paohpaoh kha Pathian a kawlmi paohpaoh mu those who seek the Lord te mu a fukmi a kawlmi paohpaoh nih cun zeidah herh tukmi si Pathian cu a um i te amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh a ti kha. Kei ni 21 ka hin tlang ah ka rak a voi khatnak ka rak hi 2019 a rak si. 2019 a rak si i mah lio cu minung kan rak tam tuk lo. Kei ka rat lio le bang kha cu minung paruk pasarih hrawng lawng kan rak um tlang ah hin. I mah lio ahcun kai rak herh ngai ve kei zong. Kai herhnak a ruang tampi number one ka taksa le kai herh tuk. Rawlkulh hnu zeimawzat hnu khan ka tak i a phar dih i ka he a sen dih mu. Le kan pastor ka piah mi mi si hna ka ti le a ruak thei ve lo. Le a timi cu natin i kheuh hlah ka ti. I kheuh hlah law mu a thah poah khan thank you Jesus na ti la a ka ti. Cu bantuk cawnpiaknak cu ka ti. Tak thah i mu rethei tuk lio har tuk lio thank you Jesus I thank you I thank you khawh tung lo ka ti. Ah zei si poah nun cawng ve ko ning ka ti le Bawipa a thah poah khan mu kheuh le ka duh tuk mu kheuh kheuh kha la kamh ti lo ka kheuh khan cun kheuh cu a zual chinchin cu a thak chinchin cu kheuh lo kai zuam cutikah na tok la le thank you Jesus na ti la ka ti le a chim ka chim kho lo a ka cu na tin ah nun cawn cu kai ti la kai kai chim ve ko a thah do pala thank you Jesus ka ti le fak tang kai beng mu cun thla ka cam ko i a har bak ka taksa a re thei bak ka re thei bak cun Zeidah si rih hei ti cun ka thinlung a rak rih tuk lio a rak si hoi. Arong cun rian rian kong kha kai rak rak lawh ngai mi te rak um. Nan zei si poah ka rian kong hi cu ka buai rih lo ka ti ka phone kha ka chiah. Mah lo cu phone zong ka up lo eh. Phone up bak lo. Natin keimah te bang ka phone kai kai up. Ang ka thei cu phone ah cun chawnh tu le zoh ding le thil tam tuk um caah khan ka phone hi ka fim i ka suitcase pak ah ka chiah mu. Le ka kau cu vei hnih vei thum te lawng ka kau cu rian ca ruangah le CYO kong te te ka khan kan ka chim te lo mah kong a herh mi te lawng khan ka kau mi cu si mah lo po cu ka tong bak lo ni 21 chung hin vei hnih te ma ka tong lai mah cu si. Cun a pathumnak ah mu a herh bikmi cu mi si. Oi dang ahcun ni thum te ruh kulh ah khin so ni sri te ruh kulh zong ah khin khi Pathian bia hmang in maw so thawngtha hmang khin ka thin ang fapi Bawipa nih bia a ka ruahmi te khi um tawn. Ni 21 chung kal ah khan zeihmanh ka thei lo. Zeihmanh ka thei lo. Bawipa aw zong ka thei lo. Kai ruah ning mu kai nih cun sau tuk kul la le Bawipa tam dawh ak chon ti ka ruah cu minung ruahnak ah cun minung ting minung tin chia khan cun mu sau dawh ut bu kha mu Bawipa tam dawh aw thei ang rel kha sale mu ni thum te hmanh Bawipa thluachuah ka co hen cun ni 21 ka co bak lai ti kai do i ni 21 chung kha ka kal le zeihmanh ka thei lo, zeihmanh ka thei lo. Thai a chia ngai cho thla cun pong ve Pathian bia zeihmanh theih lo kha ngaih chia ngai ka si ve cu mu lung khi tha ka chia ngai cu kha. Kan nih lio le bang cu unau hna ni nih cu khai Bible ca phun in nazi pathum te si aw kan nih cu nazi paruk chung bak a kan phuanter mu. Voikhat cu tin si nazi pathum kha ai thok ve ko. Nazi pathum kha ai thok ve i kan phuang in zan le khan kan pinu khan ani kha thawngtha chim le mah lio kha cu pastor kha thawngtha chim le bia kan hal cio kha tuni Bible cu nan phuan mi zei thla nan co kan ti le aho hmanh chim ning kan thei lo. Phuan sawh khan kan hei phuan ve le maw ruah kan thei lo le mah kha ah cuti sa a si kho lo a ti le nazi puruk bak a kan phuanter a kan phuanter kan ti le nazi puruk phuan cu a foi bak lo ma cu Bible cang pakhat te si nin cu pathum tel kan piak hna mu pakhat pakhat nazi puruk cu bak kan phuan ka kan ka hi biak kan hmang le mu pakhat a dir pakhat a thu pakhat kan paruk lawng kan soi le tuk paruk i thlen cu a foi ba tlawmpal kan mah caan soi caan cu a foi bak lo. Makhan idea ka chuah cu zanlei ka cu kha atu cu pakhat cian a kan hal than ahcun thluachuah nan cawmi nan chim cio lai ka te mu mah Pathian bia in thazaang nan lak ciomi kha pakhat cian homan lo nan chim lai ti kha khan idea ka chuah piak hna. Zanlei ca van phan kan pum than e cun pastor nih a kan hal than hoi than kha tuni nazi paruk bak nan phuan cang i zeidah thluachuah nan comi si a kan ti le kan van thlir cio pakhat cio kan van chim cio. Pastor nu ai nuam kho tak ah tu thai cu a kan shoh bak la ka ti le ah thluachuah nan co tuk le nan pehzulh lai ti kha ti. Thluachuah nan co tuk a ṭha tuk nazi paruk chung dongh tin nan phun ai nifatin te kan lo ko kan ti. Nain unau hna cu Bible ca kan phunmi cu atu tiang hi ka philh kho ti lo. Atu tiang ka thi ah lut i atu ah hin khawl ka tlawn pah zongah khan zei Pathian zongah khan ti mah bia hi ka thin ah hin khi tak ti la ka thinlung catlap ah hin ai tial cang. Ka thlau kho ti lo, ka thlau kho ti lo. A hnu le bang cun mah mah Pathian bia in khan hla te ka phuah. Hla Pathian bia fung li te le hla te ka phuah mu. Ka sak mi te zong cu Facebook um ko lai. Nai te ka nau nih a hmuh le a rak kuat le. A mak kho tuk. Hla tu hmanh ai cang. Kha. I lam a ka hruaitu lila ai cang. Kai chim duhmi cu mah ka cu ko mah ruh kulh lio kha a rak fawi bak lo ti ka chim duhmi si. Taksa le a fawi lo ka theih ko. Ruh hi a fawi lo na hna. A fawi caan cu um lai cu a har caan cu um. Taksa le a har caan um lai, thinlung a rih caan um lai. Mu a cu innchungkhar le rian le siseh dang tampi kha an mi um lai. Cun thlarau le hrimhrim in na ro car caan um lai. Ka theih ko ka theih ko. Nain zum lo zeitluk thluachuah ka co te cun ka tlun lai te hin Bawipa aw ka theihmi phat te cu thluachuah kan pek lai timi te si ko. Zeidang ka thei lo. Mah zarh khan khi Pathian biathli zong tampi kha ka va ka va kherh lo. Pathian biathuk tampi zeimah ka thei lo. Bawipa aw ka thei lo. Pakhat te ka theihmi cu thluachuah kan pek lai timi te ka si. Oh, sima Bawipa kai lawm tuk ee ka ti. Ka tlung. Ka tlung i a rau lo. July thla ka tlung i August thla ah Bawipa nih fa pin bia a rak ka ruah i mah a ka ruah tikah cun zei si ti cun Bawipa nih thil pahnih kong a ka chimh. A pakhatnak cu na nupi mu na nupi ho dah si lai ti kha Bawipa nih a ka chimh i Bawipa nih siah mangkung he mu na nupi si lai ti Bawipa nih fiang taktak na ka chawnh. Cun a pahnihnak ah Bawipa nih ka rian kong a ka chawnh mu hmailei zeidah na tuan lai timi Bawipa nih khan fiang tein a ka chawnh kha. Bawipa biakamnak kha a tling bak ko. A tling bak ko. Keimah timing tu kha a tling lo. Kei nih kan kul le cangka khan a ka chawnh ti ka rel. Kul chung kha Bawipa a ka ruah chih lai tak rel a si lem lo. Nain a biakamnak cu a tlinter ko. Fel te a kawlmi cu an ka hmuh lai, an ka ton lai te. Le Bawipa nih a khiahmi caan ah khan oh Bawipa aw kha fiang tein ka hngalh. Nan caan ah rawl nul chung Bawipa aw na thei men tin unau hna na lung dong hlah, na tha chia hlah. Bawipa nih caan khiahmi te an ton hrimhrim lai, an leh hrimhrim lai, an chawnh hrimhrim lai. Nin chungkhar ai thleng hrimhrim lai. Na nunnak ai thleng hrimhrim lai. Bawipa thlen Bawipa nih a kawlmi a kawlmi hna cu a kawl ve hna hi ti kha van chim hna mu. A kawlmi hna a kawl ve hna, an kawl ve hna. I zum ziti an cungah a ṭhawnnak langhter kha ai ti me ti mu. Chanrelnak ah khan mu. Cun ka hin laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Zum ko, zum ko. Don't give up. Na tha chia hlah. Zumhnak timi hi chikkhat te zumh lo cu zumhnak timi cu khi a nguhmi a si mu a kal lengmang mi khi a si. Ca Pathian hi zum ko law amah hi kawl ve ko fuh ve ko timi hi forh kan duh ko hna. A pakhatnak ah a bia na kawl lai. Mu a bia na rel lo ahcun zei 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 hlei na kawl lai mu kha a cheu cu tla nan ral tin tla ahcun Bawipa um lo cu a cung na va kai Bawipa na hmu lai lo cu hika bia na na rat ah Bawipa na hmu lai lo cu Bawipa cu a bia na kawl hrimhrim a hau hna a bia na kawl hrimhrim a hau cu cu Bible ca kan in phuanter mi hna hi a sawsawh lo na thinlung dang phuang na thinlung dang phuang Bible rel ca na thinlung dak in rel kha Ka volunteer rian ṭuanmi zong mu nan rian nan ṭuan nan tha pa ka theih ko na tein nan rian nan ṭuan hlan te zong khan na cheu te zong kha hui lak ah lak lo te khan Bible ca rel rel ve ko. Cu dei kar zong Bible ca rel ko mu. Atu te hin thaw rian ṭuan pah in Bawipa hi hawikom kha nan cawn lai cu. Ai cu a sunglawi tuk cu. In the real world ahcun hi bantukin rulin khan Bawipa kul peng awk tha lo cu aw. The real world timi cu nan vikir tak ahcun rian nan ṭuan cang lai. Sushi nan tuah lai, army nan tuah lai thei lo nan rian cu nan ṭuan lai i mah nan ṭuan pah in Bawipa kawl zeithiam kha biapi tuk cu. Mu. Kha atu te khan nan cawng hau cu atu te rian tuan pah zong khan nan thinlung Bawipa khan nan i seh chi kha a biapi tuk mi si timi kha thazaang pek an duh hna. A phi thlacamnak in nan kawl lai. Thlacamnak in halolo halolo nan pek nan si lai ti pang ko. Thlacam u thlacam u. A pathumnak in nawl ngeihnak nan kawl lai. Nawl ngeihnak in Pathian nawl ngeihnak in kha Bawipa na kawl ko hin cu Bawipa nih hin an leh hrimhrim ko lai timi a donghnak thazaang pek an duh ko hna mu. Cucaah a fawinak cu ka chim lai mu. Na caan hi paamter hlah ti ka chim duhmi a si. Na caan paamter hlah. Na caan paamter bak hlah. Hika na phan vevek ko ahhin cun mu a lawng a lawng kir ding in cun i tim bak hlah. A lawng kir ding cu i tim bak hlah. Cun taksa damnak lawng kha i tim fawn hlah. A cu cu ah ka dam le a za tuk cang ko an ti. No a za lo a za lo. Na taksa damnak cu a tlawm bik si. Na taksa damnak in Bawipa hi nai ton bak a hau. Bawipa nai ton bak a hau. Bawipa nai ton bak a hau. Cucaah cu na hmuh hlan chung vialte kha Bawipa hi kawl ko. An deuh bak lai lo. A biakam na a tling hrimhrim lai timi hi Pathian bia hmang in promise kan duh ko hna. Na tha chia rih hlah. A cheu cu saupi nan um cang ka thei. A thla nan um cang, a cheu cu a zoh nan um cang. Ya, hi vialte na ti ko lai. Bawipa nih a caan a khiat te khan an leh hrimhrim ko hna lai. An leh hrimhrim hna lai. Zeidong Bawipa Pathian cu a biakam cungah zumh awk tlak Bawipa a si. Cucaah na tuh bang na zun ko lai caah khan tuh chinchin ko, tuh chinchin ko law na zun hrimhrim ko lai timi hi thazaang pek kan duh hna. Kan chim kan rel kho Bawipa nih a thang thluachuah dang pe piak ko seh.